tamo wngkha tei kami borok kisa sai khna rwdi. Aini bumung khe Koinaram Reang. Para khe Kodram Para, DAG Mura. Nwng borok phaimani? Ang Solita Bazar phaio. Solita Bazar. Tamo khaina phaimani? Omni bazar khainani phaio. Hwnkhe bukhuk rok nini mask kwrwi? Mask tongo. Tabuk to corona virus ni tabuk to kwbangma tabuk omo hai bemar kwbangma jaga no sori tongo. Hwnkhe omoni jorao nwng je mask use khaiya. Hwnkhe buphuru samni sago omo hai sorogwi man, omo to kebo saimaya. Hwnkhe sob somoi no mask rok use khai tongdi omo hai. Hwnkhe nongni parani simi Solengta o gari bhara bwswk? Tabuk je wng tong jora o tabuk gari bhara bwswk? Je ang tongmani jora khe ageo 30 taka. Abo dulsu khe last bai abo je ang tongmo Deji Mura. Aboni pore khe 40 taka wng thangkha. Hwnkhe Dulsora bai Lalsora tei thik oi age bo 20 taka no. Hwnkhe Solengta bai Lalsora o se gari bhara barok tongo, oro jaga khe age 10 taka tongmani khe tabuk 20 taka choli. Hwnkhe age khe bwswk tongmani? Age 10 taka tongo. Khorok bwswk twi gari o borok? Age to sojon abo twi, satjon abo twi o. Tabuk hwnkhe khorok bwswk twi? O je 20 taka wng thangmani somoy o khe tin jona. Tabuk tin jona khe twi o? Khe tini jora twi abo tang, tini jora twi kom rijak kha, tini khe sat jona bwrwi twi o, tini 10 taka khe lao. 10 taka khe lao. Obo lockdown ni hiye, obo dekhiye, borok o gari bhara, driver bhara rima. Hwnkhe o gari bhara je dam barimani, oboni bagwi nwng tamo kok kwchana muchung nwng haste haphangno nwng? Abo sanani muchungmani to, obo to chini je bising, Durgomoi elekani borok to gorib gorma bang ble. Hwnkhe o je town proper tongnai se bebsa banijyo choli maio. Je huba khe chanai rok to rang puisa kwrwi. Obo jaga no kintu samung nangkhai to 20 taka bo 20 taka no ma phainai, 30 bo 30 no ma phainai. Akhe oboni poro kintu jonosadharon kisa chap wngkha. Hwnkhe nini ration card khe APL na BPL? Aini Antodoi. Antodoi. Hwnkhe nwng sorkaro nok rok ma mankha? Nok to mankha ang le. Tabuk je kwtal sorkar phai tongma na agini sorkar tongma mani? Tabuk kwtal sorkar phai tam tam subida mankha? Bo je sorkar phai man to kuno subida maya, chini rega simi. Hwnkhe job card rok tongbaio? Job card to chini age o Bamfront sorkar san chini swnamjak ba. Ta aaj porjonto no job card to tongo. Hwnkhe tabuk o lockdown o rega rok kam rok cholo choli? Chole man to choleyo, choleya nungya, kintu ba borok khe bale 2 mas gap wng thangkha. Waisa bai abo 2 mas ni kam no 1 mas o wngnai hinwi sajak. Hwnkhe jephuru nwng emne tei extra income tamo nini? Income to chwng to krisok, huba khainai. O huk khaio? Huk khaio. O. Hwnkhe tabuk je lama rok khe bahai nongni? Lama ni obostha Dulsora odi lama kisa ham. Je abono paro thangwi je Lobonsora hapmani hwnkhe aaj porjonto Bolero canter phai kha hwnkhe budi nangsa aro kuno pek se kuya gari lama ni obostha kintu onekta kharap. Twi rok ni subida khe bomo hai? Ha? Twi rok ni subida? Twi rok ni subida to je agini hai hai no. Twi ni bo subida onek. Hwnkhe nongni parani MLA ni bung tamo, mane MLA sabo? Chini tamo bortoman MLA to o Chakma sani bung. Nong mo 48 o khobjak na 49 khobjak? Abo de, 49, Somlal Chakma. Hwnkhe lama rok ni twi, twi rok ni twi nwng je MLA Somlal Chakma no nwng tamo kok kwchana muchung? Chwng to abo ma salaiya tei borok bai. Je abo je neta rok je tongnai abo salaiya. Nwng tamo kok kwchana muchung bo MLA sir no? MLA sir bai salainani muchungmo khe chini elaka o je Lobonsora panchayat bo, o jaga o twi ni subida rok kisa khai ridi. Hwnkhe lama, lama chwng sanani. Lama bai twi no mai khe chini main khe lama. Do belai belai hambai. Lama, lama.